zini ephelileyo nangamakhosi ebuya ibhola enhle ngoku ayithini Kaizer Chiefs wayigoba la sala bhola kumpule Mpule watogqiba space efuna impendulo vele pha stadium akalila dlala ibhola ihamba phansi ngoku lamabini iStellenbosch neKaizer Chiefs sekuthule bopasa kwebhola nakuvele pha wopasa ibhola enhle vele pha Shindo ngasemva asane atogqiba namhlanje bayamkhupha abathakho zakho utshintsho lenziwayo kodwa amanqaku asamile ebhodini 3 Kaizer Chiefs not Sirino wayityhala la bhola ityhalela uvele pha mhlawumbi iKaizer Chiefs ingabhaqi nqa waphinda kwakhona vele pha hamba lo bhola uvele pha watogqiba amfundo